Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kaux Ziouv. Ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kaux ganh nyei cong-mengh. Oix zuqc kaux Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Oix zuqc longc zengc hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kaux Ziouv. Ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kaux ganh nyei cong-mengh. Oix zuqc kaux Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kaux Ziouv. Ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kaux ganh nyei cong-mengh. Oix zuqc kaux Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Maiv dungx hnamv kaux ganh nyei cong-mengh. Oix zuqc kaux Ziouv yaac simv koiv orqv nyei sic. Zorqv yie mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, a'hneiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yaac zorqv yie nduov wuov zuangx fin-saeng yiem naaiv oc, nduov wuov Heuc Fuqv fin-saeng, Gu'lienh fin-saeng caux Kaeqv Fuqv fin-saeng. Longx hnyouv haic oc mienh muoz-doic aac. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih leiz-baaix hmz yiem naaiv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Naaiv ih muonz se ndau benx yietc muonz dongh mbuo maaih qangx aengx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac aengx juangc jienv jiu tong doic. Ih muonz haiz korv-fiqv haic nduov wuov, Zanc Fin fin-saeng mv duqv caux mbuo bieqc daaih oc, weic zuqc ninh maaih gong, doix zuqc gong nor ninh maiv qangx caux jienv mbuo yiem naaiv. Mv baac ninh se jangx taux mbuo yietc zungv mienh muoz nyei oc. Aengx caux Lai Jiem fin-saeng orqc, ninh yaac maaih gong nyauv jienv weic zuqc dorh Fong Kim mingh, maaih ndau wuov Fong Kim mbuo nyei fin-saeng haengh douh orqc, ninh mbuo maaih janx daaih mangc nziaauc, ninh mbuo mingh mangc jiu-baang lorz haaix, cingx daaih mv maaih ziangh hoc orqc, mv duqv qangx bieqc daaih. Mv baac hnamv daaih Lai Jiem fin-saeng yaac jangx taux mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor yaac baac mbuo aengx maaih biei dauh orqc, buo dauh fin-saeng yiem naaiv caux mbuo mbienx doic yaac caux mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih muonz nyei Ging-Sou nor, mbuo oix mangc taux I^saa^yaa 35 orqc, gorngv taux Ziouv nyei baeqc fingx oix duqv longx orqc. Naaiv se benx yietc norm hoc-dauh longx haic bun taux mienh muoz. Hnamv daaih mv norm hoc-dauh yaac tengx duqv mienh muoz camv nyei oc. Se gorngv mbuo bieqc daaih nor, gunv liouh hnyouv mangc gaax ih muonz Tin-Hungh Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor duqv longx orqc. Mv norm ziangh hoc nor, oix bun wuov fin-saeng duqv zorqv yieqv fai caux mbuo mienh muoz jiu tong doic orqc. Tov wuov yaac fuqv fin-saeng ndaangc oc. Baengh orn, baengh orn mienh muoz oc. Wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx duqv qangx buangh doic. A'hneiv haic, a'hneiv haic duqv buangh mbuo yietc zungv. Daaih nor leiz-baaix se ndau wuov kuonx hnyouv deix weic zuqc wuov maa jauv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, maaih nzunc nor maa ninh kouv daaih taaih jiex mv cuotv, hnamv daaih ninh mv haih yiem aqv nor, doqc Ging-Sou mbenc ninh mingh caux Ziouv. Doqc Ging-Sou bun ninh hiuv gorngv Tin-Hungh mbenc jangx bun yiem nyei dorngx longx haic bun ninh. Ninh gorngv ninh taux ziangh hoc mingh aqv. Daux gaux liuz hitv dangh ninh bieqc ga'san naaic yie mv mingh niaa. Dangh ninh taaih jiex fong, ninh taaih jiex henv daaih ninh aengx gorngv san naaic yie mv duqv mingh niaa. Ninh gengh Ziouv, mingh caux Ziouv yiem. Ninh gengh haiz gorngv mv mingh, mv mingh ndie-sai wuov, mv mingh ndau wuov lorz hongx morc, gengh mbenc jienv mingh caux Ziouv yiem naaiv. Naaiv gengh ndau wuov longx haic orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh hiuv duqv ninh dorngx mingh aqv. Liuz ninh gengh haiz mingh liuz ninh gengh duqv gauh longx aqv. Ih zanc ninh yietv kouv ninh haiz ndau wuov mv noic duqv ndutv norm ndau wuov norm buonv-sin, mingh duqv mbong nqoi daaih mingh duqv caux Tin-Hungh yiem. Gengh haih buangv hnyouv nyei. Mv gunv ndau wuov mbuo benx nzauh nyei jauv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov dongh naaiv ndau wuov mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc, horpc zuqc maaih nyungc wuonv nyei dorngx nyei, mv gamh nziex dangx qiex. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, mv gunv yie zuqc jiex daic nyei horngz, mv baac Ziouv caux yie yiem. Yie jiex daic nyei horngz, mv baac Ziouv caux yie yiem. Gengh buatc hnangv nor, mbuo maaih sienx fim nyei mienh nor, mbuo ndau wuov hiuv duqv gorngv ndau wuov daic mv zeiz gamh nziex nyei dorngx. Daic benx mbuo tiuv duqv gauh kuh yienc nyei dorngx. Liuz benx mbuo dauh dauh oix zuqc maaih, cingx daaih gaamv duqv daic aqv. Mv zeiz nor mbuo zuqc gamh nziex hnangv. Gamh nziex haic. Daic liuz mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh haaix taux haaix, mbuo mv hiuv duqv mbuo yiem nyei dorngx wuov naaic mbuo mingh haaix, mbuo nyei zuiz zunc jienv mbuo daaih, mv maaih haaix nyungc tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz zaeqv zuiz nipc nor, mbuo gengh gamh nziex haic. Bangc wuov sai mienh ni, ninh mbuo yaac benx baamh mienh hnangv, mv haih tengx duqv mbuo. Liuz mbuo gengh maaih nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv, dongh wuov mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, zorqv mbuo nyei zuiz nipc nzaaux nzengc, ninh cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo liuz mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz liuz mbuo mbuox fiev jienv guaix tin-dorngh aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo dangx qiex zanc mbuo duqv caux Ziouv yiem aqv. Hnangv nor naaic, wuov yie gengh buatc nyei maa nyei sienx fim tengx duqv yie camv nyei. Norm daaih gorngv deix naaiv bun mienh muoz oc. Liuz, wuov ih hnoi yaac maaih deix wuov zoux bun yie nzauh deix nyei zuqc yie mingh hei mangc butv baengc mienh. Liuz yie mangc liuz yie mingh bieqc doz, wuov maaiz ga'naaiv, mv dorh โทรศัพท์ mingh, gan sin mingh. Liuz yiem โรงพยาบาล yaac mv dorh bieqc, mingh i norm poux yaac mv dorh bieqc. Cuotv daaih buatc nyei โทรศัพท์ siqv nzengc, nyei maa taaih jiex mv cuotv. Aengx nzuonx daaih aengx tengx ninh daux gaux liuz aengx zanc bun ninh henv. Gorngv deix jauv bun mbuo hiuv gorngv nduov, se nyei gong nyei domh hnoi se hnangv nor, duqv caux jienv maa yiem, duqv bieqc jienv ninh. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, buatc maa maaih sienx fim wuonv haic, za'gengh buatc hnangv jangx za'gengh zien sienx fim. Hnamv taux aav lamh hnangv jangx mbenc ziangx aqv, mbenc ziangx aqv liuz nor yaac mv gamh nziex. Naaiv gengh benx yietc norm sienx fim dongh mbuo buatc gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaiv za'gengh taux bouc nor ninh mbuo gengh buatc tin-dorngh naaiv gauh kuh yiem jiex oix mingh tin-dorngh nyei. Naaiv gengh benx longx haic nyei nyungc zeiv oc, bun taux mbuo zaah taux mbuo nyei sienx fim, taux bouc sienx fim gorngv mbuo buangh za'gengh zuqc leih naaiv baamh gen ni nor, norm dorngx benx yietc norm nyungc zeiv longx haic bun taux mbuo ih hnoi muangx dienx taaih nyei mienh muoz oc. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung yaac baac oc, mbuo mienh gox mienh fai fu'jueiv fai butv baengc haaix kang baengc fai, mv baac se gorngv mbuo maaih bouc sienx fim nor hnamv daaih mbuo nyei baengc fai mbuo buangh nyei naaic mv gamh nziex, mv gamh nziex gengh mbenc ziangx. Naaiv se gengh benx longx haic nyei nyungc zeiv. Laengz zingh fin-saeng oc, duqv gorngv deix naaiv orn yie mbuo dienx taaih nyei mienh muoz nyei hnyouv sienx fim oc, hnamv daaih camv dauh mangc dienx taaih mv baac maaih baengc fai ni oc, nzunc baav dauh baav jangx maaih jienv baengc fai buangh jienv kouv nyei, hnamv daaih naaiv tengx duqv orn hnyouv mbuo mienh muoz doic oc. Hnamv daaih bun mbuo sienx wuonv Tin-Hungh oc, mv gunv buangh haaix nyungc. Ndau wuov guei liemh saeng aac, mbuo oix muangx deix yiem Meiv Guoqv fin-saeng maaih deix hnyouv oc, taux mbuo mienh muoz jiu tong oc. Oc, ndau wuov se nyungc-nyungc longx nyei oc, ndau wuov jiex daaih wuov, norm leiz-baaix yie mbuo duqv mingh hoqc wuov Longx Cing fin-saeng jiu-baang, orn ninh daaih ndau wuov zoux fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yaac fuqv fin-saeng dingh gong mingh liuz aqv. Mv gunv Longx Cing fin-saeng ninh, Tin-Hungh ganh orn jienv ninh daaih zoux duqv jiex 10 hnyangx aqv lorqc, mv baac yie mbuo oix maaih dauh dongh wuov maaih duqv orn liuz aqv, za'gengh zoux qiemx zoux haaix nyungc yiem jiu-baang naaiv, ninh mbuo haih maaih dauh div jiu-baang nyungc, dorh jiu-baang hnangv liuz aqv. Ninh mbuo caux jienv a'hneiv nyei la'maaih camv dauh mingh, mv gunv maaih deix jauv go deix mv baac mingh duqv taux wuov caux jienv hoqc ninh caux jienv a'hneiv nyei, duqv caux jienv ninh juangc gong zoux daaih lauh aqv nor, ninh mbuo a'hneiv norm qangx. Yaac duqv buangh mienh muoz camv doic lauh, duqv buangh nzunc hnangv nor maaih wuic fai maaih haaix nyungc ninh duqv buangh oc, longx haic. Mv baac ga'fingx nyei mv duqv buatc yaac fuqv fin-saeng oc. Yaac fuqv fin-saeng nyaam mbuo mv baac mv duqv buatc ninh. Gengh haih oix nzuonx haic oc, gengh oix nzuonx haic, mingh deix jienv a'hneiv Longx Cing fin-saeng buatc mv duqv jangx. Jauv go naaic, jauv go daaih liuz, hnamv daaih jiu-baang yaac bieqc hnyouv oc, mienh muoz-doic. Se gorngv fatv nyei mingh nor, ganh nyungc hnyouv oc. Ok, hnangv naaic nor gengh longx hnyouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih naaiv dienx taaih yietc zungv fin-saeng yie mbuo ih naaiv yaac caux jienv Longx Cing fin-saeng a'hneiv oc. Fin-saeng aac, yie mbuo mingh nyei lorqc, mv baac hnangv naaic mingh mv haih taux go lorqc. Caux jienv a'hneiv aeqv, yie hnamv daaih camv dauh nyei oc, yiem Janx-Zei mienh muoz, dongh fin-saeng mingh buangh jiex nyei oc, yietc zungv mienh muoz hnamv daaih ninh mbuo yaac mangc wuov cuotv daaih nyei fangx nangh, hnamv caux jienv a'hneiv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh ginv fin-saeng aengx borqv jienv wuov gong, dengv jienv wuov jiu-baang, aengx div jienv yaac fuqv fin-saeng. Naaiv se benx wuov yaac fin-saeng yaac gengh zoux gong. Yie mbuo duqv haiz deix wuov fin-saeng nyei zingh ginx longx haic lorqc. Gengh hnamv haic Tin-Hungh yaac hnamv mbuo mienh, za'gengh tengx liuc leiz baengc lo haaix naaiv gengh caux jienv a'hneiv oc, yaac caux jienv jorm oc, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun fin-saeng maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh oc. Laengz zingh guei liemh saeng duqv jiu tong deix bun yie mbuo yietc zungv mbuo Iu-Mienh oc, juangc jienv a'hneiv yaac tengx jienv mbuo nyei Iu-Mienh nyei jiu-baang oc, mv gunv nyei haaix. Mv zuqc nor mbuo nzuonx daaih taux Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Fin-saeng aac, fin-saeng haiz mv camv, gong camv deix bei buatc biei mv nangc sung aqv. Maaih haaix nyungc mbuo deix mbuo oc. Laengz zingh oc, fin-saeng, yaac za'gengh yie fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng, caux jienv fin-saeng oc. Longc hnyouv haic mbuo aengx duqv cuotv dienx taaih lorqc. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix naaiv daaih gorngv mbuox duqv mienh muoz diqv i buo nzunc aqv, weic zuqc wuov mbenc daaih caangh laangh gong taux naaiv dienx taaih nyei gong, dienx taaih nyei 24 fingx nyei gong naaiv, yie mbuo mbenc biaa, wuov ndaangc 5 hnyangx nyei gong hnangv nor mingh hnangv nor zoux. Za'gengh haiz, mienh muoz mangc mv buatc wuov ndaangc nyei sic, za'gengh haiz mv haih mingh oc, gengh haiz kouv haic oc. Daaih zuqc qaqv bangc wuov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo hnangv. Daux gaux camv nyei, Naaiv ih hnoi yie mbuo nyei gong-mienh, yie mbuo nyei zeiv gunv gong nyei mienh yietc zungv oc, maaih camv norm guoqv nyei oc, daaih taux caux jienv caangh laangh gong la'haaix haic gengh longh nzengc. Yie mbuo caangh laangh buo norm ziangh hoc hnangv, mv baac yie haiz lauh gorx gengh se haiz kouv nzengc. Za'gengh mv baac haiz, mv baac se mienh liuz naaiv haiz sung deix, liuz naaiv haiz gauh kuh yiem deix, yaac haiz longx hnyouv deix. Yie caangh laangh gong ziangx naaiv mienh muoz daaih mv haih zoux hnyouv naaic, gaanv koi Ging-Sou daaih orn hnyouv ganh. Koi Ging-Sou ganh zuqc doqc daaih gaux orn hnyouv ganh. Yiem jienv yie ganh nyei qongx weic zuqc ndongc wuov gaengh za'gengh maaih ziex nyungc za'gengh haiz hiuv mba'nziu zietc nyei, mba'nziu zietc nyei gorngv taux ziex nyungc nyei gong naaic, gorngv taux mba'nziu zietc. Naaiv hiuv duqv gorngv mbuo daaih mv haih mangc haaix dauh aqv. Mbuo daaih mangc Tin-Hungh, mangc Ziouv nyei, tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo hnangv. Naaiv norm ziangh hoc naaiv za'gengh haiz hnyouv zietc yaac kuonx hnyouv yaac sin mau. Naaiv se daaih gaanv gaanv koi Ging-Sou daaih doqc liuz naaiv daux gaux ganh zueiz jienv wuov, haiz gengh za'gengh nzunc baav naaic haiz mbuo ganh haiz maiv lamh dorngx bangc naaiv fai nor mbuo maaih mbuo nyei Ziouv tengx mbuo bangc jienv oc. Mv zeiz gorngv mienh mv oix mbuo nyei gong, mv zeiz lorqc. Ndongc wuov gong naaic dauh dauh zungv daaih ndongc wuov hnangv gorngv approve nyei oc, ndongc wuov gorngv bun nyei, bun mbuo zoux nyei, mv baac mbuo buatc ninh ba'laqc camv, ba'laqc hlo, mbuo hnangv nor haih mbenc duqv mienh mbu'ziex zong nyei mienh cingx daaih haih goux gunv ziex bung ziex louc. Naaic za'gengh haiz maiv hungh hec, maiv hungh hec nor za'gengh haiz qaqv bangc Tin-Hungh hnangv. Se jiex daaih nor leiz-baaix nor daaih mbenc mv deix gong naaiv ih hnoi se duqv mbenc sung aqv oc. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh hiuv duqv mienh muoz tengx jienv daux gaux weic mbuo nyei mienh dienx taaih yaac caux jienv mbuo mbong zaangc nyei dienx taaih nor camv nyei. Yaac mv daan mbenc naaic hnangv, yaac mbenc taux ndongc wuov oix gomv ndongc wuov dienx taaih nyei biauv, yaac aengx mbenc ndongc wuov dienx taaih nyei gorn-ndoqv, zoux taux hungh jaa bung wuov, bun ninh maaih gorn-ndoqv wuonv taux hungh jaa bung. Mv gorngv haaix zanc yiem yiem, yie caux jienv hnangv gorngv ndongc wuov yie zungv haiz mv gaengh mangc, hnangv yie fu fin-saeng nor mv gaengh zungv haiz oix mingh lorqc, mv baac nziex caux ziangh hoc mingh nor nziex maaih mienh haih div nyungc. Se gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv deix, haaix dauh bieqc daaih yaac mv zuqc ndongc haaix kouv nor hungx jienv gong zoux hnangv, hnangv gorngv liepc gorn-ndoqv nor za'gengh benx aqc nyei. Mbuo nyei mbong zaangc dienx taaih naaiv gorngv daaih dongh nor siang nyei oc, duqv 2 hnyangx lengh nyei dorngx, 3 hnyangx nyei dorngx naaiv hnangv nor mbuo za'gengh liepc ziex nyungc ziex nyungc nyei faaux daaih nor ninh za'gengh benx siang nyei gong nyungc nor, mv baac Tin-Hungh tengx jienv buatc Tin-Hungh dorh. Mbuo mbong zaangc mienh yaac buatc jorm hnyouv caux Ziouv nyei gong. Mv daan mbuo fingx mienh hnangv, dongh muangx dienx taaih ziex fingx ninh mbuo yaac muangx ninh mbuo nyei fingx nyei dienx taaih, ninh mbuo longc ninh mbuo nyei waac. Naaiv cingx daaih benx zuqc aqc nyei, za'gengh aqc nyei orqc. Nzunc baav naaic fiem fingx ziex fingx naaic mv fih hnangv, mv baac se mbuo buatc Ziouv dorh jienv fingx-fingx se benx Ziouv nyei mienh. Naaiv ziex fingx yaac buatc maaih sienx Ziouv camv nyei, za'gengh haiz longx hnyouv haic orqc. Naaiv yie mbuo jiex daaih 5 hlaax naaiv, 5 hlaax naaiv yie mbuo funx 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 daaih, naaiv yie mbuo gapv zunv dongh wuov maaih mienh sienx Ziouv nyei ziex fingx ziex fingx gapv zunv nor se za'gengh buatc camv nyei orqc. Aav lamh taux 4000 laanh mienh dongh ninh mbuo za'gengh sienx Ziouv nyei njiec ndoqv ziex wuom nyei leiz la'haaix, za'gengh buatc deix fangx ninh mbuo zoux daaih za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong hnangv, se mbuo ganh zoux nyei gong orqc. Mbuo ganh mv haih tiuv mienh nyei maengc, mv haih bieqc mingh mienh hnyouv tiuv mienh nyei maengc, mv baac Singx Lingh zoux gong. Se laengz zingh, se laengz zingh oc. Se laengz gorngv waac ndaauv deix tov zuiz. Gengh ndau wuov, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Ndau wuov hnamv daaih Haeqv Fuqv Fin-Saeng za'gengh gong camv haic lorqc, weic zuqc oix zuqc goux mangc nyei 14 norm fingx naaiv. Hnamv mbuo ganh mangc yietc norm jiu-baang hnangv, duqv haiz maaih longh aqv orqc. Naaiv hnangv jaax maaih 24 norm jiu-baang, maaih 24 norm guanh, aengx fiem-fingx mv fih hnangv, waac yaac mv fih hnangv, juangc jienv naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun zingh nyeic, fin-saeng yaac maaih zingh nyeic goux mangc taux naaiv dienx taaih mbuo yaac mv daan mbuo Iu-Mienh, maaih camv fingx oc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Yietc naaiv hnamv daaih Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih qangx duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh oc. Mv gunv yaac kang gong oc, se laengz zingh Tin-Hungh duqv laengz zingh yietc zungv mienh muoz yaac maaih buonc tengx jienv daux gaux weic oc Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv daaih ndau wuov Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac haih tengx duqv ndau wuov camv dauh oc. Mv daan mbuo ih zanc dongh sienx nyei mv deix aengx caux mv gaengh sienx nyei oc. Hnamv daaih mbuo yaac oix bun Ziouv nyei kuv fienx oc mingh taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx hnangv naaic nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh juangc jienv daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv dienx taaih lo haaix oc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv mbuo mienh muoz ndau wuov maaih qangx jiu tong nor, gunv youc hnyouv share naaic, chia sẻ, chia sẻ, chia sẻ, camv dauh duqv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Ih zanc nor mbuo jiez gorn muangx Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic nor, ndau wuov mbuo mienh muoz-doic yaac za'gengh jorm hnyouv nyei oc. Nor tov Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv naaic ndaangc mbuo jiez gorn muangx Ging-Sou nyei waac nor, mbuo tov ndau wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng oc tengx daux gaux dorh mbuo ih muonz liuz dangh mbuo tov Yaac Fuqv Fin-Saeng njaaux Ging-Sou oc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih ziouc zingx hnyouv daux gaux oc. Ndau wuov mbuo ndaangc daux gaux nor tov mbuox deix mienh muoz gorngv, se gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc daux gaux waac fai maaih haaix nyungc oix mborqv nzaangc daaih nor, gunv binc mborqv nzaangc daaih oc. Liuz nor dangh nqa'haav yie mbuo mbenc daaih yie mbuo tiuv deix nor gorngv nqa'haav naaic dangh yie mbuo oix dorng wuov naaic yie mbuo doqc mbuo nyei waac la'haaix liuz nor tengx mbuo daux gaux. Ih muonz naaiv se maaih gu'liec fin-saeng dangh tengx mbuo daux gaux. Se gorngv maaih haaix nyungc nor gunv binc mborqv daaih oc, mborqv nzaangc daaih dangh yie mbuo tengx daux gaux. Naaiv ih zanc mbuo gapv zunv hnyouv daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv, meih bun yie mbuo maaih qangx ih muonz cuotv naaiv dienx taaih. Yie mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic duqv buangh mienh muoz ziex dauh yiem naaiv. Ziouv aac, tov meih Ziouv tengx jienv ih muonz yie mbuo nyei gong, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac Ging-Sou yaac orn mienh nyei hnyouv la'haaix. Hiuv duqv gorngv maaih mienh ziex norm dorngx, ziex bung, ziex louc, ziex norm laangz, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei you-nzauh, maaih ninh mbuo nyei qomx. Mv baac yie mbuo mv hiuv, tov meih ganh Ziouv tengx ninh mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih. Yie ih muonz lengc jeiv nyei tov daux gaux weic yie fin-saeng ninh dorh Ging-Sou daaih orn hnyouv yie mbuo. Tov meih Singx Lingh dorh ninh gorngv nyei waac, ninh joux-joux waac, ninh hnamv nyei sic fai ninh njaaux nyei jauv, haih orn mingh taux orn mienh nyei hnyouv, yiem go nyei gorngv haaix norm dorngx yaac haih orn mienh nyei hnyouv duqv. Yie mbuo sienx gorngv meih Ziouv Tin-Hungh za'gengh gorngv waac yiem naaiv dienx taaih mingh orn mienh nyei hnyouv weic zuqc yie mbuo yiem naaiv dienx taaih yie mbuo mv hiuv duqv mienh nyei hnyouv se hnangv nor, ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Mv baac yie mbuo gorngv cuotv nyei ziex joux waac za'gengh hnangv gorngv mingh taux hluo zuqc ninh mbuo nyei hnyouv fai bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, za'gengh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Ih muonz yaac fih hnangv nyei, Ziouv aac, tov meih Singx Lingh dorh yie fuqv fin-saeng yaac dorh yie mbuo yietc zungv, yaac taux muangx dienx taaih mienh yietc zungv oc. Yie mbuo dor-ziec tov juix norm ziouc bun meih tengx dorh yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Naaiv bun qangx ndau wuov Kaeqv Fuqv, Yaac Fuqv fin-saeng oc. Lorz zingh camv haic, meih aengx duqv jangx ih muonz mangc Ging, Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz aeqv, ndau wuov, ih muonz nyei se mbuo gorngv taux Ziouv nyei baeqc fingx duqv longx. Naaiv se yiem I^saa^yaa Sou 35 zaang, yiem da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc. I^saa^yaa Sou se benx ndau wuov I^saa^yaa nyei, I^saa^yaa douc waac mienh nyei douc nyei waac oc. Tin-Hungh bun ninh douc waac bun taux I^saa^laa^en Mienh, bun taux Yu^ndaa wuov norm guoqv. Yu^ndaa wuov norm guoqv se dongh wuov ndiev bung nyei guoqv wuov. Liuz norm ziangh hoc naaic doix jienv ndau wuov Silie deic-bung oix bieqc daaih mborqv ninh mbuo, weic zuqc wuov Tin-Hungh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zoux zuiz zoux waaic sic. Yu^ndaa deic-bung zoux waaic sic, Yu^ndaa hungh zoux waaic sic. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih oix bun Atc^si^lie deic-bung daaih mborqv ninh mbuo. Naaiv se ndaangc Yesu cuotv seix 800 hnyangx wuov nyei jauv-louc. Liuz aeqv, I^saa^yaa duqv douc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux Tin-Hungh mborqv njaaux nyei hnoi naaic, ninh mbuo gengh zuqc kouv haic. Ninh mbuo gengh zuqc ndau wuov, ninh mbuo mv kangv goiv hnyouv, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo gengh kouv haic. Ninh mbuo deic-bung oix zuqc mborqv waaic, ninh mbuo deic-bung oix zuqc benx ndau-nqaai, oix zuqc benx ndau-huaang. Ninh mbuo nyei mienh yietc zungv zuqc guaatv mingh zoux nouh. Mv baac yiem naaiv taux 35 yiemc naaiv, mv zaang naaiv nor yaac aengx gorngv taux, gorngv ndau wuov, mv gunv hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv aengx oix bun ninh mbuo duqv longx. Ziouv zungv oix bun Yu^ndaa nyei baeqc fingx duqv longx. Se gorngv taux benx douc waac jaa-ndaangc gorngv mbuox ninh mbuo, ndaangc gorngv, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv daaih, Tin-Hungh aengx da'nqaang guangc ninh mbuo zuiz daaih aengx bun ninh mbuo duqv longx. Naaiv se hnangv nor. Naaiv mbuo daaih mangc gaax oc. Yie oix dorh naaiv se maaih 10 yiemc, 10 yiemc. Mv baac naaiv 10 yiemc naaiv yie oix bun benx buo kang. Da'yietv kang se yiem da'yietv yiemc caux da'nyeic yiemc. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun ninh mbuo duqv longx? Tin-Hungh oix goiv yienc ninh mbuo nyei deic-bung, goiv yienc ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo ih ndau touv ninh mbuo yiem nyei dorngx. Aengx da'nqaang dongh benx deic-bung-huaang wuov aengx da'nqaang duqv longx daaih aqv. Yie da'nyeic kang aqv, yiem da'faam yiemc mingh taux ndau wuov da'cietv yiemc, da'faam yiemc mingh taux da'cietv yiemc se Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv, zorc longx ninh mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh oix orn ninh mbuo nyei hnyouv, oix zorc longx ninh mbuo nyei hnyouv. Da'yietv aeqv, deic-bung duqv zorc longx. Da'nyeic, mienh baeqc fingx nyei hnyouv duqv zorc longx oc. Liuz da'faam, yiem ndau wuov da'betv yiemc mingh taux da'10 yiemc se Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv yangh cing-nzengc nyei jauv. Ninh mbuo ziangh maengc haih duqv yangh siang-jauv, yangh dongh cing-nzengc nyei jauv, yangh dongh wuov longx nyei jauv oc. Naaiv hitv dangh mbuo oix yietc kang nyei zaah maanc jienv mingh gorngv ndau wuov Tin-Hungh hnangv nor bun mbuo duqv longx oc, buo nyungc naaiv, duqv longx naaiv. Da'yietv nyungc oc, tov mbuo mangc taux wuov Tin-Hungh oix zorc longx ninh mbuo nyei deic-bung oc, ninh mbuo nyei ndau-touv, ninh mbuo yiem nyei dorngx. Gorngv hnangv nor, deic-bung-huaang caux ndau-nqaai oix a'hneiv, deic-bung-haanz oix njien-youh nyei nqoi biangh. Zungv oix nqoi nzueic nyei biangh camv nyei, yaac njien-youh nyei heuc jienv orn-lorqc nyei baaux nzung. Ninh oix duqv njang-laangc hnangv Lebanon nyei njang-laangc, yaac nzueic haic hnangv Kaa^men caux Saalon. Ninh mbuo duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc, yaac duqv buatc yiem mbuo nyei Tin-Hungh nyei hnaangx-daauh. Duqv buatc mbuo nyei Tin-Hungh nyei, yiem mbuo nyei Tin-Hungh nyei hnaangx-daauh. Naaiv se Tin-Hungh bun I^saa^yaa duqv douc Tin-Hungh nyei waac taux Yu^ndaa nyei baeqc fingx, gorngv Tin-Hungh oix hnangv nor aengx zorc longx ninh mbuo, aengx bun ninh mbuo deic-bung duqv longx, duqv kuh yiem daaih. Ninh mbuo nyei deic-bung, deic-bung-huaang nyei ndau oix a'hneiv. Ninh mbuo nyei deic-bung-haanz oix njien-youh nyei nqoi biangh, yaac njien-youh nyei heuc jienv orn-lorqc nyei baaux nzung. Ninh oix duqv njang-laangc hnangv Lebanon nyei njang-laangc. Buo nyungc, da'yietv nyungc aeqv, wuov, deic-bung-haanz, deic-bung-huaang nqoi biangh. Zien-zien naaic wuov, deic-bung-haanz, deic-bung-huaang, mv gunv maaih mienh yiem naaic, yietv taux ninh gorngv hoqc nqoi biangh, ninh daaih nqoi biangh nyei. Mv baac yiem naaiv bun mbuo buatc taux gorngv, se gorngv baeqc fingx zuqc guaatv nzengc mingh naaic, deic-bung-haanz, deic-bung-huaang nyei biangh haaix nzueic yaac mv maaih dauh mangc aqv, yaac mv maaih dorngx a'hneiv aqv. Mbuo mv maaih dauh mingh wuov mangc jienv biangh baaux nzung aqv. Gengh benx biangh cuotv wuov deic-bung-huaang hnangv, weic zuqc wuov mv maaih orn-lorqc njien-youh nyei dorngx, mv maaih orn-lorqc njien-youh nyei mienh mingh mangc. Mv baac se gorngv mbuo baeqc fingx yiem longx nyei, maaih nyanc maaih hopv nyei, yiem jienv mbuo nyei deic-bung nyei, aeqv, taux ndau deic-bung-huaang, deic-bung-haanz caux ninh cuotv biangh cuotv nyungc nyei ziangh hoc naaic, maaih mienh mingh wuov mangc, maaih mienh mingh wuov a'hneiv, maaih mienh mingh wuov baaux nzung, maaih mienh mingh wuov orn-lorqc haic mangc deix biangh hnangv nor. Hnangv naaic korv-fiqv haic, se gorngv ndau wuov mbuo, ndau wuov, maiv gunv lungh ndongc haaix nzueic, maiv gunv ndau touv ndongc haaix nzueic, maaih biangh ndongc haaix nzueic, mbuo nyei maengc naaic zuqc mingh benx zuiz nyei nouh, zuqc mingh benx ndau wuov, zuqc wuov zuiz ndoh jienv mbuo, zuqc zuiz mingh ndau wuov hoic jienv mbuo naaic, mbuo za'gengh maiv nzung cuotv mingh baaux yie wuov biangh lomc mi'aqv. Mbuo gengh maiv haih maaih norm orn-lorqc nyei. Lengc jeiv nyei hnangv Yu^ndaa mienh naaic zuqc guaatv mingh huaav ndau wuov Assyria deic-bung, bun ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei nouh, bun ninh mbuo gunv jienv mbuo, mbuo ganh nyei deic-bung nyei biangh ndongc haaix nzueic mbuo yaac mv duqv mangc, mv duqv a'hneiv nyei. Liuz da'nyeic ndau wuov, oix maaih njien-youh heuc jienv nyei orn-lorqc baaux nzung yaac duqv njang-laangc, hnangv Lebanon nyei njang-laangc yaac nzueic hnangv Kaamen caux Saalon. Naaiv deix dorngx naaiv yie oix duqv mangc taux, fangx bun mbuo mangc taux. A'jang mbuo gorngv taux biangh nzueic wuov, naaiv se taux wuov ninh nyei, wuov cuotv biangh gorngv-hoc, yiem, mv gunv benx deic-bung huaang mv baac maaih biangh cuotv daaih nzueic gorx, benx wuov mbuo baeqc fingx mbuo duqv yiem jienv norm deic-bung nor, mbuo yaac duqv mingh mangc deix biangh a'hneiv orn-lorqc deix biangh. Mv baac se gorngv mbuo zuqc guaatv mingh nor, mbuo mv haih duqv buatc deix biangh aqv. Da'hnangv wuov, mbuo nyei maengc yiem jienv zuiz gu'nyuoz naaic, yiem jienv wuov loh fai zoux in za'eix, maaih in haaix, maaih ndie-biouv haaix, mingh yiem jienv wuov loh naaic ga'nyiec, ndongc haaix nzueic, ndongc haaix mbuo nyei hmuangv doic yiem biauv ndongc haaix longx, ndongc haaix nzueic, ndongc haaix hnyouv mbuo yaac mv haih duqv buatc taux mienh hnangv nor. Naaic se benx maengc dongh wuov ndortv yietc zuiz nyei maengc aqv. Beiv deix hnangv nor caux jienv, cuotv liuz wuov, Tin-Hungh, mv baac maaih norm hnoi Tin-Hungh oix goiv yienc daaih bun mbuo aengx haih duqv nzuonx daaih, duqv mingh mangc deix biangh, aengx duqv wuov, gorngv mbuo goiv hnyouv nor, mbuo aengx duqv nzuonx daaih, aengx duqv mingh mangc deix biangh, mbuo aengx duqv baaux nzung, aengx duqv njien-youh nyei. Deix biangh naaic benx nzung yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz aqv. Hnangv nor, liuz jiex daaih, wuov mbuo maaih njang-laangc. Mbuo nyei njang-laangc hnangv wuov, naaiv se dongh gorngv Saalon, Saalon dongh ih zanc mv kuaaiv ndau-beih fangx naaiv. Saalon se benx ndau wuov yietc norm ndau-touv jangv haic nyei yiem Yapv^faa, yiem Mediterranean nyei koiv-hlen, yiem wuov I^saa^laa^en nyei ndau wuov mba'hnoi ndortv maengx wuov jiex, yiem deix jiex ภาคเหนือ, mba'hnoi yiem wuov baqv-bung wuov bung nyei ndau wuov, mba'hnoi ndortv wuov bung. Ninh mbuo naaic, ninh mbuo deix dorngx naaic gengh nyiemz. Nyiemz maaih ndiangx, maaih six ndaau zongh la'haaix, maaih ndau wuov deic-bung longx haic, deic-bung nyiemz haic nyungc. Ninh mbuo maaih qiemx zuqc ndiangx zoux biauv la'haaix, maaih ndiangx longx haic, six ndaau zongh la'haaix, ndiangx la'haaix longx haic, nyiemz haic. Weic zuqc ninh yiem wuov koiv-hlen yaac laangh hnangv nor naaic. Yietv mangc taux deic-bung la'haaix nor, norm dorngx benx njang-laangc haic nyei dorngx. Jiex daaih ndau wuov ga'ndiev norm fangx se benx ndau wuov Kaamen Zorng, Kaamen Zorng. Liuz, Kaamen Zorng yaac benx zorng dongh wuov nzueic gau, yiem wuov koiv-hlen yaac nyiemz, yaac maaih njang-laangc aqv. Hnangv ndau wuov mbuo mingh Yietc Bunv mbuo maaih norm zorng heuc wuov Hiroshima Zorng, gengh nzueic haic. Yie mbuo yiem wuov jiex ndau wuov Seattle, yie mbuo mangc wuov Rainier Mbong, benx ndau ภูเขาไฟ, benx wuov maaih, mv gorngv hoc maaih, corc maaih ndau wuov sorng gitv jienv mbokv baeqc nyei gu'nguaaic mangc, gengh kuh mangc haic, nzueic haic nyungc. Jiex daaih fih hnangv nyei, ndau wuov aengx maaih norm zorng benx ndau wuov mbuo deic-bung nyei nzueic haic nyei zorng, Lebanon Zorng, benx nzueic haic nyei zorng. Mv deix zorng, mv deix zorng, mv deix dorngx naaiv beiv taux ndau wuov fuqv orn-lorqc njien-youh caux ndau wuov butv zoih caux ndau wuov maaih ziex nyungc fuqv, maaih ziex nyungc kuh mangc, maaih ziex nyungc njang-laangc. Naaiv se beiv hnangv gorngv ndau wuov Yu^ndaa Mienh maaih norm hnoi Tin-Hungh oix guangc ninh mbuo nyei zuiz, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih, aengx ninh mbuo aengx duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc da'nqaang nzuonx daaih caux ninh mbuo yiem aqv. Mienh camv mangc mbuo nyei maengc naaic, ndau wuov mv gunv mbuo zoux jiex zuiz, mbuo ndorpc jiex zuiz, mv baac duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz daaih, mbuo aengx ndau wuov Tin-Hungh aengx zorc mbuo, tiuv mbuo longx daaih nor, ndau wuov mbuo benx yietc dauh dongh wuov mienh buatc mbuo, buatc Tin-Hungh nyei qaqv aqv, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc Tin-Hungh nyei buoz-dauh, dongh wuov Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc aqv. Beiv hnangv ndau wuov yietc dauh buov in mienh, ndau wuov yietc dauh nyanc ndie-biauv mienh, nqa'haav ninh duqv Ziouv Yesu daaih, ninh duqv, Tin-Hungh duqv tiuv ninh nyei maengc daaih. Yietc dauh benx ndau wuov mienh waaic mienh, mengh dauh waaic mienh, Tin-Hungh tiuv ninh maengc daaih benx zunh doz mienh, benx Tin-Hungh longc nyei mienh, benx ndau wuov haih benx kuv mienh daaih, benx ziangh horngh nyei mienh, bun Tin-Hungh longc yiem Tin-Hungh guoqv wuov. Haaix dauh yietv buatc naaiv nyungc mienh naaiv, buatc Tin-Hungh nyei buoz dauh, buatc Tin-Hungh hatc maaz yiem ninh, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh aqv. Se hnangv naaiv, hnangv ndau wuov I^saa^laa^en, Yu^ndaa Mienh naaiv nor, ninh mbuo duqv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo hnangv mv deix mbong nor, maaih njang-laangc, maaih fuqv, mbuo nyei maengc nyiemz, mbuo nyei maengc za'naaic hnangv don benx hnangv yietc norm mbong nqaengc nyei. Bun mienh yietv buatc mbuo, buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, buatc Tin-Hungh nyei buoz dauh goiv yienc mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc loz nyei jiex nzengc, ih zanc benx yietc zungv siang nyei nzengc. Mbuo nyei hnyouv yaac siang, mbuo gorngv waac nyei jauv yaac siang. Zinh ndaangc mbuo gorngv waac la'hlopv, ih zanc mbuo gorngv waac ceng Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei jauv mv cing-nzengc, ih zanc mbuo zunh cing-nzengc nyei kuv fienx. Hnangv nor Tin-Hungh tiuv nzengc mbuo nyei maengc liuz, haaix dauh yietv buatc mbuo, buatc Tin-Hungh njang-laangc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv se cuotv liuz gorngv taux deic-bung ndau-touv liuz, ninh aengx ziangv taux mbuo ih jaax hnoi dongh wuov mbuo duqv Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Yesu daaih, Tin-Hungh duqv tiuv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei domh mbuoqc horngh nyei domh qaqv tiuv mbuo daaih benx yietc dauh siang-mienh, maaih njang-laangc yiem Tin-Hungh. Mbuo maaih orn-lorqc haih baaux nzung, mbuo hnangv wuov deic-bung-huaang cuotv biangh wuov nor wuov, hnangv nor. Naaiv se da'yietv nyungc oc. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh zorc longx ninh mbuo deic-bung, aengx beiv taux mbuo ih jaax hnoi Tin-Hungh zorc longx mbuo nyei maengc. Hnangv jiex daaih oc, da'nyeic nyungc, Tin-Hungh oix orn ninh mbuo nyei hnyouv, oix zorc longx ninh mbuo nyei hnyouv. Yiem da'faam nyungc yiemc mingh wuov hingv gorngv, meih mbuo oix zuqc bun mau nyei buoz henv, yaac bun maiv maaih qaqv nyei cing-mborqc souv duqv wuonv. Oix zuqc mbuox daamv mapv nyei mienh, oix zuqc henv, maiv dungx gamh nziex. Hnangv naaic, naaiv da'faam yiemc aeqv, gorngv taux wuov cing-mborqc mau nyei mienh aeqv, zuqc henv. Se gorngv taux dongh wuov mbuo zuqc suei jiex, mbuo zuqc mborqv njaaux, mbuo zuqc mun jiex, mbuo zuqc guangc jiex nyei mienh wuov, mbuo haiz mau hnyouv, mbuo haiz ndau wuov nzengc qaqv, weic zuqc mbuo zoux waaic mingh aeqv, mbuo za'naaic mingh zuqc kouv, zuqc ndau wuov mborqv njaaux, zuqc ndau wuov mun daaih, zuqc dov mingh wuov, dov mingh nyungc mienh wuov. Se gorngv mbuo duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, hnangv Yu^ndaa Mienh nor, duqv mingh benx wuov nouh yiem ganh norm deic-bung liuz, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz liuz, dorh ninh mbuo nzuonx daaih, yiem jienv I^saa^laa^en Deic-Bung, yiem jienv ninh mbuo Yu^ndaa Deic-Bung naaic, heuc ninh mbuo henv faaux daaih aqv. Heuc ninh mbuo cing-mborqc mau njiec wuov, bun ninh mbuo henv jiez daaih. Ninh mbuo mv maaih qaqv wuov, bun ninh mbuo aengx souv jiez sin daaih aqv. Hnangv naaic mbuo dorh ziec Tin-Hungh, mbuo dongh wuov duqv Tin-Hungh tengx mbuo guangc ndutv mbuo nyei zuiz-nipc, mbuo duqv Tin-Hungh tengx mbuo nyei maengc, dongh mbuo ndorpc jiex wuov, mbuo duqv Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz nor, mbuo zuqc aengx da'nqaang henv jiez daaih aqv. Tin-Hungh oix tengx mbuo henv jiez daaih, bun mbuo maaih qaqv daaih, aengx haih duqv maaih nzunc siang-qangx yangh mbuo nyei siang-qangx maengc aqv. Mbuo aengx duqv souv wuonv jiez sin daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov mbuo maaih Tin-Hungh haih zorc mbuo, haih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mau nyei mienh, bun mbuo ndorpc jiex nyei mienh, bun mbuo zoux jiex nyungc dorngc nyei mienh, dongh wuov haih bun mbuo haih tuix bouc maiv qaqv nyei mienh wuov, Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo aengx henv jiez daaih, bun mbuo cing-mborqc maaih qaqv jiez daaih, bun mbuo aengx haih souv duqv wuonv nyei. Da'feix yiemc aengx gorngv taux oix zuqc mbuox dapv mapv nyei mienh, oix zuqc henv, maiv dungx gamh nziex. Naaiv se gorngv taux gamh nziex nyei mienh. Dapv mapv se gamh nziex, benx mbuo mienh waac nyei waac. Dapv mapv se mv zeiz gorngv mbuo nyei daamv gu'nyuoz mapv nyaux mingh fai mv zeiz. Maaih eix leiz gorngv mbuo gamh nziex nyei mienh, oix zuqc henv, maiv dungx gamh nziex. Meih nyei Tin-Hungh oix daaih jaauv win, ninh oix daaih dingc meih mbuo nyei win-wangv nyei zuiz, zungv oix daaih njoux meih mbuo ni. Mbuo gorngv taux gorngv wuov, mbuo maaih win-wangv nyei, win-wangv oix daaih mborqv mbuo, oix daaih hoic mbuo. Mv baac Maaih deix mbuo zungv zuqc mbuo nyei win-wangv zoux bun mbuo mun mi'aqv. Mv baac mbuo maaih norm hnoi, se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix daaih tengx mbuo jaauv win nyei. Tin-Hungh oix daaih tengx mbuo dingc mbuo nyei win-wangv nyei zuiz. Mbuo mv zuqc gamh nziex nyei. Mbuo zungv maaih dorngx kaux nyei, maaih Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem nyei. Ninh oix tengx mbuo dangv jienv mbuo nyei win-wangv. Mv daan dangv hnangv, ninh zungv oix tengx mbuo mietc mbuo nyei win-wangv, dongh haih hoic mbuo nyei jauv-louc, Tin-Hungh oix tengx mbuo. Naaiv se benx orn hnyouv nyei waac, dongh wuov orn hnyouv gamh nziex nyei mienh, bun mbuo aengx haih henv daaih, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei, Tin-Hungh oix tengx mbuo liuc leiz jaauv sung win-wangv dongh zoux hoic mbuo wuov. Da'hmz yiemc, wuov zanc m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, m'normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz. Taux norm ziangh hoc naaic, dongh wuov mbuo m'zing maengh nyei mienh eix leiz se mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, maiv hiuv duqv maaih Tin-Hungh. Wuov zanc mbuo m'zing maengh nyei ziangh hoc mv hiuv duqv maaih Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh goux mbuo, mv hiuv duqv gorngv yietc zungv mbuo nyei maengc fuqv nyei gorn-nyuonh yietc zungv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo mv hiuv, hnangv m'zing maengh nyei nor. Mv gunv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv ndaix hlo, haih tengx mbuo, mv baac mbuo m'zing mbuov mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz ngaengc waac gorngv, mbuo dongh wuov mv hiuv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix koi mbuo nyei m'zing, oix dorh mbuo nzuonx daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix bun mbuo dongh wuov muangx mv mengh baeqc Tin-Hungh nyei doz-leiz, muangx mv mengh baeqc Ging-Sou nyei waac, muangx mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv wuov. Tin-Hungh oix bun nyungc lingh wuonh nyei m'normh ndung nyei mienh aengx haih muangx duqv haiz. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh maaih norm qangx, mbuo gengh muangx Tin-Hungh nyei jauv mv bieqc m'normh, mbuo gengh mangc Tin-Hungh nyei jauv mv bieqc mbuo nyei m'zing. Mv baac ih zanc mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zipv jienv Yesu, mbuo duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux lingh wuonh nyei jauv, bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei doz-leiz, liuz bun mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei jauv gorngv gengh maaih Tin-Hungh. Cuotv liuz naaic, Tin-Hungh aengx bun mbuo mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv, lingh wuonh nyei fuqv. Dongh wuov mbuo fu-sux Tin-Hungh liuz duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Dongh wuov mbuo mingh baaix ceng Tin-Hungh naaic, mbuo duqv caux buangh Tin-Hungh, hmien doic hmien caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac naaic, Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc naaic. Mbuo nyei m'normh yaac muangx duqv mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo mingh zunh doz mbuo hiuv duqv gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi yie duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi yie duqv mengh baeqc taux Tin-Hungh njaaux yie zoux cing-nzengc, njaaux yie laengz ngaengc waac bun yie gorngv, se gorngv yie zoux ei Tin-Hungh, yie haih duqv haaix nyungc Tin-Hungh nyei fuqv. Zoux bun mbuo muangx liuz Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo haih a'hneiv jienv nzuonx duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei jauv, muangx duqv haiz, muangx duqv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei doz-leiz naaiv. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh oix hnangv nor zorc mbuo longx nyei, zorc mbuo longx daaih, zorc mbuo nyei hnyouv longx daaih. Liuz ziouc da'luoqc yiemc aengx gorngv taux hnangv nor zorc mbuo nyei hnyouv. Wuov zanc zaux mbai nyei mienh haih tiuv tiux hnangv njaih, a'hneiv, ga'naaiv hngongx nyei mbietc haih njien-youh nyei baaux nzung. Deic-bung-huaang oix maaih wuom baetv cuotv, deic-bung-haanz zungv maaih ndoqv liouc njiec. Da'luoqc yiemc hnangv nor gorngv taux Tin-Hungh gorngv, naaiv se benx douc waac daaih gorngv benx waac-beiv, beiv jienv mingh. Nyungc waac naaiv benx beiv jienv mingh. Wuov zanc zaux mbai nyei mienh haih tiux duqv hnangv njaih. Eix leiz se ndo wuov, mbuo dongh wuov maiv hnyouv qaqv, hnyouv mau, mbuo haiz nzauh gunv jienv mbuo ziex nyungc, ndo wuov mbuo ganh zoux daaih nyei dorngc nyei jauv zoux bun mbuo doqv. Mbuo ganh ndo wuov maiv qaqv oix zoux hnyungv aqv. Benx ndo wuov yietc dauh ndo wuov hnangv zaux mbai nyei mienh nor, maiv qaqv maiv hnyouv oix zoux hnyungv. Mv baac Tin-Hungh haih tiuv mbuo benx hnangv njaih nor, haih nquaqv sin daaih, maaih qaqv henv daaih, liuz bun mbuo maaih Singx Lingh caux jienv mbuo yiem, bun mbuo maaih daamv jiez sin daaih tiux hnangv njaih. yiem Tin-Hungh nyei gong. Fu-sux Tin-Hungh zoux banh zeic lorz nyanc lorz hopv, goux mbuo nyei hmuangv doic. Liuz aeqv, ndau wuov maaih qaqv daaih, ndau wuov gan longx Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Mbuo nyei mbietc yaac haih njien-youh nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh. Wuov zanc naaic mbuo benx yietc dauh nduov hnangv ndau wuov buo nyanc in biouv, buov in nyei mienh, maiv haih zuqc baaux nyungc nzung oc. Bueix jienv ndau soux-soux hnangv butv baengc nor, liuz aeqv, maiv nyungc orn-lorqc njien-youh, kungx maaih qiex jiez, kungx maaih wuov hnyouv mbu'doqc hnangv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo nyei hnyouv oix njien-youh, mbuo nyei nzuih baengc haih maaih nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei nzung se gorngv taux buatc Tin-Hungh nyei qaqv gengh hlo haic tengx duqv mbuo. Ziouv gengh hlo haic, mbuo yaac buatc Tin-Hungh gengh cing-nzengc haic, puix duqv mbuo gan ninh, zuotc ninh nyei nyungc. Liuz aeqv, ndau wuov buatc ninh nyei njang-laangc. Mbuo yaac buatc taux gorngv ndau wuov Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic bun mbuo. Mbuo naaiv benx yietc dauh mienh waaic mienh, mv baac Tin-Hungh tengx duqv yie, mbuo yaac aengx haih duqv benx yietc dauh Tin-Hungh nyei naamh nyouz kuv mienh daaih. Zunh hnoi mbuo buangv nzengc buoqc zaangc nyei hnyouv yiem Tin-Hungh oc, baaix ceng Tin-Hungh, benx nzung cuotv daaih yiem mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc oix baaux nzung ceng Tin-Hungh aqv. Liuz mbuo ziouc maaih ndau wuov wuom baetv cuotv yiem deic-bung haanz, zungv maaih ndoqv liouc jiex. Deic-bung haanz maaih ndoqv liouc jiex. Mbuo yietc dauh ndau wuov benx zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv Tin-Hungh nyei dauh hnangv, yiem hnangv deic-bung haanz nor, mbuo nyei hnyouv mv maaih nyungc njien-youh orn-lorqc. Mv baac mbuo yietv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo duqv Singx Lingh. Hnangv Yesu gorngv nor, haaix dauh jangx nqaatv daaih lorz yie liuz hopv, haaix dauh daaih hopv nyei ziangh maengc nyei wuom, ninh oix maaih, ninh oix maaih ndau wuov wuom-zingv, ziangh maengc nyei wuom-zingv yiem ninh baetv cuotv daaih. Hnangv Yo^han da'7 zaang gorngv nor, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei wuom-zingv yiem mbuo liouc mingh lorz ganh dauh. Mbuo haih maaih orn hnyouv nyei waac yiem mbuo nyei nzuih baengc mingh orn hnyouv ganh dauh. Mbuo haih maaih ndau wuov Tin-Hungh nyei fuqv liouc yiem mbuo nyei maengc mingh taux ganh mbuo nyei doic, mbuo nyei pong-youv la'haaix, mbuo nyei gorx-youz la'haaix, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh zorc mbuo longx, mbuo duqv Tin-Hungh zorc mbuo nyei hnyouv aengx longx daaih. Da'7 yiemc gorngv, jorm haic nyei sai-ziou oix tiuv benx wuom-domh. Mborngx nqaai nyei ndau oix cuotv wuom-zingv. Yiem hieh juv bueix nyei dorngx, miev oix tiuv benx luoqc diqc caux dangh cov miev. Hnangv nor, ndau wuov, naaiv se bun mbuo buatc beiv taux mbuo nyei hnyouv benx jorm haic nyei sai-ziou, mv baac haih maaih wuom-domh, maaih domh njaangh nyei naaic. Sai-ziou ทะเลทราย, mbuo heuc sai-ziou deic-bung-huaang wuov, maaih wuom-domh nyei naaic, cuotv wuom-domh daaih. Mbuo nyei maengc oix hnangv nor. Gorngv benx sai-ziou nqaai nor, gengh mv haih maaih maengc, mv haih maaih mbiauz, mv haih maaih nyungc yiem, mv haih maaih maengc ga'naaiv yiem, weic zuqc jiex yuoqv haic, jorm haic. Mv baac Tin-Hungh oix tiuv mbuo nyei maengc benx wuom-domh, benx yietc norm domh njaangh nyei naaic, benx lekv, benx domh njaangh nyei naaic. Liuz aeqv, maaih mbiauz, maaih nyungc, maaih maengc ga'naaiv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziex dauh mienh zinh ndaangc yiem zuiz gu'nyuoz gengh mv haih haih tengx duqv haaix dauh maaih ndau wuov ziangh maengc nyei jauv, mv haih maaih maengc, mv haih maaih dauh bangc duqv zuqc mbuo nyei. Mv baac mbuo yietv sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo maaih jiu-baang oc. Maaih jiu-baang daaih, mbuo nyei jiu-baang haih nor wuom-domh nor. Liuz aeqv, ndau wuov ziex dauh duqv daaih kaux mbuo, aengx daaih caux jienv mbuo aengx duqv maaih maengc daaih. Jiu-baang aengx haih dorh duqv ziex dauh daaih lorz Tin-Hungh, aengx maaih maengc daaih aqv. Ndau wuov ndau-nqaai haih cuotv wuom-zingv. Mbuo zinh ndaangc mbuo nyei maengc hnangv ndau-nqaai nor, maiv maaih nyungc fuqv bun haaix dauh. Mv baac nqa'haav mbuo maaih Tin-Hungh nyei wuom-zingv yiem mbuo, maaih orn hnyouv nyei jauv, maaih Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo liouc cuotv mingh taux ganh dauh. Ih zanc mbuo buatc taux mbuo maaih ziex dauh maaih Tin-Hungh nyei fuqv, yiem ndau wuov maaih orn hnyouv nyei waac yiem dienx taaih cuotv, mingh njaaux ganh dauh fai zunh doz yiem mbuo jiu-baang maaih ziex dauh duqv mingh taux wuov duqv zipv orn hnyouv, maaih ziangh maengc nyei jauv ih naaic. Yiem jiu-juv bueix nyei dorngx miev oix tiuv benx luoqc diqc caux dangh coqv miev. Luoqc diqc caux dangh coqv miev se mv zeiz nqaai nyei dorngx, se benx wuov ndoqv-hlen nyei miev, benx ndoqv-hlen nyei miev. Hieh juv bueix nyei dorngx nor benx gengh benx wuov nqaai nyei dorngx hnangv. Mv baac Tin-Hungh oix tiuv mbuo nyei maengc, mv zeiz maaih ciouv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo maaih benx wuov hnangv ndoqv-hlen nyei miev nor nyiemc nyei. Maaih hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se benx Tin-Hungh oix tiuv mbuo nyei hnyouv nyei jauv oc. Oix Tin-Hungh oix tiuv mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei hnyouv, aengx orn mbuo nyei hnyouv henv jiez daaih. Zuqc hnoi aengx da'betv yiemc mingh wuov douc gorngv taux mbuo yangh cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh oix tiuv mbuo nyei jauv dongh zinh ndaangc mbuo yangh hlopv waaic nyei jauv, ih zanc oix tiuv benx yangh cing-nzengc nyei jauv oc. Da'betv yiemc gorngv, yiem wuov oix maaih diuh domh jauv. Wuov diuh jauv mienh oix heuc cing-nzengc jauv. Maaih uix nyei mienh maiv duqv yangh wuov diuh jauv, se kungx weic Tin-Hungh nyei mienh yangh hnangv. Aa, se mv diuh jauv naaiv, ndo wuov, Tin-Hungh tiuv mbuo daaih bun mbuo yangh siang-jauv. Tin-Hungh koi siang-jauv bun mbuo yangh. Zinh ndaangc mbuo yangh hungx jienv mingh da'nyuoqc nyei jauv, mingh waaic nyei jauv, mingh la'hlopv nyei jauv, mingh zoux mv benx nyei jauv, mingh ndouv zinh nyei jauv, mingh zoux pa'li pa'laaix, lorz baamh gen nyei nauc nyitc nyei jauv, mingh ceux waaic nyei sic, mingh ceux daic nyei jauv, mingh ceux waaic nyei sic nyei jauv, mingh la'hlopv nyei jauv, mingh zoux mv benx, hienx auv hienx nqox la'haaix, zoux pa'li pa'laaix, zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Naaic se zinh ndaangc mbuo yangh loz-jauv, mingh mienv nyei jauv, mingh ndo wuov, zoux ndo wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, benx ndo wuov zoux daaih benx Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv, benx la'hlopv nyei jauv. Mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun mbuo siang-maengc duqv Tin-Hungh goiv yienc daaih, duqv Tin-Hungh guangc zuiz daaih aqv. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh daaih, mbuo tiuv mbuo nyei jauv yangh dongh Tin-Hungh koi daaih bun mbuo yangh nyei siang-jauv, yangh gan Ging-Sou, yangh zoux Tin-Hungh nyei gong, yangh fu-sux Tin-Hungh nyei gong, yangh fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, aengx yangh duqv gan jienv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei doz-leiz nyei jauv. Dongh mbuo duqv hoqc hiuv taux ndo wuov mbuo gan Tin-Hungh, Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor, maaih hnamv mienh, maaih korv-lienh mienh, Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor zoux kuv sic, mingh tengx ndo wuov ga'naanh nyei mienh fai Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor ndorm muonz yangh gan jienv Yesu nyei nyungc zeiv yangh. Mv deix yietc zungv benx cing-nzengc nyei jauv, ndo wuov ih zanc Tin-Hungh tiuv mbuo daaih duqv yangh mv diuh jauv nyei aqv. Liemh hngongx nyei mienh maiv haih yangh dorngc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv diuh jauv naaiv, dongh wuov mienh funx hngongx, mienh funx mv haih gorngv waac nyei mienh fai ni, mienh funx gorngv doqc sou aiv nyei mienh fai ni, mv baac mbuo buatc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zungv zoux waaic nyei jauv nyei aqv. Zungv mingh zoux waaic nyei jauv nyei aqv. Ninh mbuo zungv haih daaih fu-sux Tin-Hungh oc. Hnangv mbuo jiu-baang maaih mienh mv haih gorngv waac mv baac daaih tengx jienv mbuo biaux leiz-baaix dorngh. Mv haih gorngv waac mv baac haih hiuv Tin-Hungh nyei. Ninh haih daaih caux jienv baaux nzung mv cuotv qiex mv baac ninh haih hnamv Tin-Hungh. Ninh hnyouv haih daux gaux caux Tin-Hungh. Ninh haih uv buoz uv zaux mbuox mbuo gorngv ninh hnamv Yesu. Dongh naaiv nyungc naaiv, ninh mbuo zungv maiv yangh mingh waaic nyei jauv nyei aqv. Mv gunv maaih mienh gorngv ninh mbuo benx mingh hngongx mienh, mv baac ninh mbuo zungv mingh waaic, yangh waaic nyei jauv. Maaih deix mienh doqc duqv sou hlang gorngv, gorngv waac mbiaangc gorngv, ndo wuov benx yietc dauh funx gorngv goiv haic aqv, mv baac yaac mingh zoux pa'li pa'laaix, zungv benx hnangv ga'naaiv hngongx, gauh hngongx ga'naaiv hngongx nyei aqv. Hnangv nor, da'juov yiemc gorngv, yiem naaic maiv maaih sienh yaac maiv maaih ciouv nyei hieh zoih faaux. Eix leiz se mbuo nyei maengc dongh yiem jienv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz hiuv duqv yangh gan Tin-Hungh, yangh cing-nzengc nyei jauv nyei mienh naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex nyei aqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo nyei jauv naaic mv maaih sienh, mv maaih mienh cienh buonv mbuo, mv maaih win-wangv oix zorqv mbuo nyei maengc. Weic nyungc, weic zuqc mbuo yangh horpc nyei jauv nyei aqv. Mv maaih hieh zoih faaux mbuo nyei jauv. Mbuo bungx laangc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuo Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Nziex mbuo haih zuqc ging-borqc, mv baac se mv zeiz laaix mbuo zoux waaic sic zuqc nyei ciouv. Mbuo se weic ndaam Tin-Hungh nyei gong zuqc naaic se nziex haih maaih nyei, mv baac naaic se zoqc nyei. Yiem wuov maiv maaih haaix dauh duqv buatc ninh mbuo, kungx maaih duqv zuoqc nzuonx nyei baeqc fingx. Kungx haih duqv zuoqc nzuonx nyei baeqc fingx duqv buatc. Yiem naaic se nduov wuov mbuo gengh, mbuo yangh gan Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei jauv naaic, ga'nyiec nyei mienh mangc mv buatc. Gorngv mbuo yangh horpc, mbuo mingh zoux leiz-baaix, ga'nyiec nyei mienh mangc mbuo benx ga'naaiv hngongx, mangc mbuo benx nduov wuov yietc dauh nduov wuov mv hiuv duqv dorh norm hnoi mingh saau nziaaux yaac njien-youh lorz nyitc. Ninh mbuo mangc mv buatc mbuo. Mv baac Tin-Hungh zuoqc nzuonx nyei mienh, lomh nzoih duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx nyei mienh naaic, ninh mbuo buatc mbuo gorngv mbuo mingh nyei jauv, mbuo yiem nyei dorngx horpc nyei. Mbuo duqv ga'nyiec nyei mienh mangc buatc mbuo zoux nyei jauv, buoqc zaangc Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh zunh kuv fienx nyei jauv buatc longx nor, ninh mbuo mangc mv buatc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo dongh wuov duqv gan lomh nzoih caux jienv gan Tin-Hungh nyei mienh aqv, mbuo benx ndaang nyei qiex bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac benx ndaang nyei nziaaux bun mbuo aqv. Mv baac mbuo dongh wuov Baulo gorngv dongh wuov zuqc mietc nyei mienh aqv, buatc mbuo zoux nyei jauv naaic benx dongh wuov congx haic ninh mbuo, congx haic ninh mbuo oc, mv benx longx nyei nziaaux bun ninh mbuo. Mv baac mbuo lomh nzoih gan Tin-Hungh nyei mienh nor benx haiz mbuo zoux nyei jauv naaic benx ndaang nyei nziaaux, benx orn-lorqc nyei nziaaux, benx a'hneiv nyei nziaaux, benx duqv hingh nyei nziaaux. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se ndau wuov Tin-Hungh bun I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac bun taux Yu^ndaa, gorngv taux ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, zuqc Aa^si^lie mborqv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo deic-bung-huaang, deic-bung haanz mingh, zoux bun mbuo zuqc guaatv mingh ganh norm deic-bung. Mv baac Tin-Hungh zungv aengx oix dorh ninh mbuo nzuonx. Se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix zorc longx ninh mbuo nyei. Da'yietv zorc ninh mbuo deic-bung longx, zorc ninh mbuo nyei wuov deic-bung longx daaih bun ninh mbuo duqv njien-youh orn-lorqc nzuonx daaih, bun ninh mbuo haih duqv yiem deic-bung-huaang buatc ndoqv biangh, deic-bung-haanz ninh mbuo ei wuov duqv buatc nzueic nyei jauv, tiuv daaih benx wuov hnangv Le^mbaa^norn Zorng nor, hnangv Saalon Zorng nor, liuz aeqv, hnangv wuov Hermon Zorng nor, maaih njang-laangc aqv. Da'nyeic aeqv, wuov Tin-Hungh oix orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun wuov hnyouv mauh nyei mienh, hnyouv gamh nziex nyei mienh aengx duqv nzuonx qaqv daaih, wuov maaih qaqv nyei, wuov maaih orn-lorqc nyei, yiem Ziouv Tin-Hungh liuz haih duqv maaih qaqv nyei, wuov buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh aqv. Baaux nzung ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh, benx njien-youh nyei maengc aqv, benx mv zuqc gamh nziex, benx bungx laangc nyei maengc yiem Tin-Hungh. Da'faam, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo yangh cing-nzengc nyei jauv. Cing-nzengc nyei jauv naaiv aqv, wuov benx wuov maiv waaic nyei jauv, liuz maiv zuqc wuov gamh nziex hiuang hienv laaix mbuo mingh cioux zuiz nyei jauv, mbuo duqv yangh horpc nyei jauv. Liuz naaiv diuc jauv naaiv nziex, wuov ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv ceng mbuo, mv buatc mbuo yangh horpc nyei jauv, mv baac mbuo lomh nzoih hiuv Tin-Hungh nyei mienh aengx caux Tin-Hungh, dongh wuov yienx mbuo yangh diuh jauv naaic, yietc zungv buatc longx nyei jauv. Setv mueiz, setv mueiz mbuo gengh duqv longx, mbuo gengh yangh horpc wuov diuh jauv. Mienh camv yangh jauv jamv, jangv wuov diuh jauv setv mueiz aqv, ninh mbuo yangh dorngc jauv, benx jauv jangv, setv mueiz mingh taux da'nyuoqc. Mbuo yangh jauv hec, setv mueiz mbuo duqv mingh taux tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Mv deix se benx wuov cuotv liuz gorngv taux Yu^ndaa Deic-Bung, I^saa^laa^en Deic-Bung liuz aengx ziangv taux mbuo Ziouv Yesu, Messiah daaih, njoux cuotv daaih nyei mienh haih duqv baengh orn, duqv orn-lorqc, duqv siang-maengc, haih duqv buatc Tin-Hungh tiuv mbuo, Tin-Hungh nyei hatc maaz tiuv mbuo, goiv yienc mbuo daaih benx siang-mienh, maaih siang-baengh orn, maaih siang-hnyouv, aengx maaih siang-jauv, yangh siang-jauv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Gorngv ndaauv deix nyei, mv baac dangh bun hiaangx fin-saeng gauh dauh tengx mbuo porv mengh bun mbuo duqv hiuv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo mbuox. Mbuo gengh haiz longx hnyouv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic. Maiv haaix nyungc ndau wuov maaih jaax-zinh. Naaiv se hnangv buv hnangv dongh benx lingh wuonh nyei hnaangx. Hnangv naaic nor mbuo haiz laengz zingh Tin-Hungh weic I^saa^laa^en nyei baeqc fingx za'gengh benx nyungc zeiv yaac donv mbuo, bun mbuo taux hnamv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv I^saa^laa^en, hnangv haaix nor zorc ninh mbuo deic-bung, hnangv haaix nor zorc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, yaac za'gengh njaaux mbuo, taux mbuo oc, yiem naaiv baamh gen mbuo Iu-Mienh, njaaux taux mbuo Iu-Mienh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh oc. Mv gunv mbuo ih zanc dauh baav cangx jienv sienx Tin-Hungh mv baac oix mbuox mbuo gorngv meih mbuo, mbuo benx Iu-Mienh mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh oix zorc mbuo nyei Iu-Mienh nyei deic-bung, yaac zorc mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv, yaac oix bun mbuo Iu-Mienh yangh cing-nzengc nyei ndau wuov jauv. Oc, naaiv se benx buo norm dorngx dongh mbuo juangc jienv hoqc. Hnangv naaic nor hnamv daaih ndau wuov Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic. Mbuo bun qangx deix ndau wuov fin-saeng oc, yiem naaiv duqv caux jienv muangx naaiv deix zunh doz waac liuz maaih haaix nyungc dongh mbuo duqv hoqc hiuv liuz aeqv, oix maaih haaix nyungc aengx oix ndau wuov caux jienv laengz zingh Tin-Hungh fai yiem naaiv Ging-Sou nyei waac nor mbuo aengx bun qangx deix fin-saeng gorngv deix borqv jienv hnangv naaic. Tov ndau wuov guei liemh fin-saeng gorngv ndaangc oc. Yie jangx laengz zingh, da'yietv se laengz zingh ndau wuov yaac fuqv fin-saeng lorqc tengx dauh dauh mv deix Ging-Sou, mv zaang Ging-Sou daaih porv mengh bun mbuo yiem mbuo nyei, mbuo ganh nyei buonv-sin, mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei maengc caux Tin-Hungh nyei, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Liuz za'gengh longx haic se gorngv mbuo dauh daaih zaah nor, mbuo dauh dauh mbuo maaih dorngx haaix dauh daaih longc ndau wuov tengx mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Mbuo hiuv duqv nyei lorqc, yietv haih duqv tengx mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nor, ndongc haaix mbuo zungv yaac oix maaih nyungc zeiv bun ndau wuov mbuo nyei jiu-baang doic lo haaix, aengx ndau wuov mbuo aengx haih taan mbuo ganh dauh fih hnangv nyei. Yie yaac jangx taux ninh gorngv taux dongh wuov gaav wuov ninh gorngv kungx zuoqc, duqv zuoqc nzuonx nyei Tin-Hungh nyei mienh naaic duqv faaux diuh jauv liuz duqv bieqc naaic nor. Yie zanc-zanc jangx taux gorngv ndau wuov Ging-Sou gorngv heuc mbuo sienx longx Tin-Hungh, heuc mbuo ei jienv Ging-Sou, heuc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, mbuo cingx daaih haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv jangx taux hnangv nor nyei, ndau wuov yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei buoz-zaux, mbuo zorc mbuo nyei maengc nitv Tin-Hungh, nitv Ging-Sou nyei waac liuz, mbuo nqa'haav mbuo haih duqv bieqc nyei Tin-Hungh nyei guoqv nyei orqc. Naaiv za'gengh longx haic, ndau wuov tengx mbuo maaih lamh hnamv orqc. O, gorngv mbuo naaiv hnangv laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Fih hnangv nyei orqc, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh haic weic zuqc Ging-Sou nyei waac za'gengh haih tengx mbuo camv haic orqc. Nzunc mbuo aengx bun qangx ndau wuov Gaeqv Fuqv fin-saeng oc. Tov fin-saeng tengx gorngv. Laengz zingh oc, se zien, laengz zingh Fuqv fin-saeng lorqc, dongh yiemc Ging-Sou daaih naaiv zueiz jienv muangx. Yie mv baac hnangv zueiz jienv hnangv muangx dienx taaih mienh nor muangx. Muangx gaax, o, za'gengh buatc Tin-Hungh tiuv yienc. Tin-Hungh tiuv yienc nyei jauv naaic za'gengh buatc ndau wuov mbuo zuiz-mienh fai nyei mienh mv haih tiuv, baac Tin-Hungh tiuv yienc ziex nyungc orqc. Yaac Tin-Hungh yaac zorqv ziex nyungc daaih beiv taux mbuo nyei hnyouv la'haaix za'gengh buatc ndau wuov hnangv gorngv, o, gengh gamh nziex nyei, mbuo mienh nyei hnyouv naaic za'gengh benx gamh nziex nyei hnyouv, mv baac Tin-Hungh tiuv yienc, tiuv duqv mbuo hnyouv. Tin-Hungh tiuv liuz mbuo nyei maengc, Tin-Hungh haih bun siang-jauv mbuo yangh. Naaiv yaac gorngv taux gorngv cing-nzengc nyei jauv la'haaix wuov, za'gengh buatc longx aqv orqc. Ndau yie jangx taux wuov ziex dauh nyei maengc da'hnangv naaic nor. Yie ganh nyei maengc mv baac fih hnangv nyei hnangv naaic nor. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh tiuv yienc, naaiv yie mv duqv benx haaix dauh mv hiuv, haaix nor mv hiuv, zoux nyungc sic yaac mv hiuv. Zinh ndaangc yie maaih nyei doic nyei, nyei doic camv nyei, dongh ninh mbuo maiv sienx Ziouv, jiez gorn naaiv sienx Ziouv nyei, mv baac nqa'haav laai ninh mbuo maiv sienx Ziouv orqc. Naaiv ninh mbuo benx wuov nyungc ga'naaiv baengc daic wuov, HIV naaic mbuo mienh waac mv maaih orqc. โรคเอดส์ fai? Buoz-nyaah baengc. Buoz-nyaah baengc. Nziaauc dorn nziaauc sieqv nyei baengc wuov, nziaauc sieqv daic wuov, nziaauc la'duqv nyungc baengc daic wuov. Maaih ziex dauh mingh nzengc nyei lorh, maaih weic zuqc mv deix jauv, ninh mbuo mv duqv Ziouv tiuv yienc fai nor, ninh mingh nzengc. Mbuo mv dengv ninh mbuo mbuox, mv baac ninh se mingh naaiv, ninh mingh nzengc. Hengx jienv ndongc duqv mingh lauh aqv, lunx wuov zanc zungv daaih mingh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh tiuv mbuo nyei maengc, Tin-Hungh maaih siang-jauv bun mbuo yangh, mbuo yangh Tin-Hungh nyei siang-jauv yaac duqv Tin-Hungh nyei zien orn-lorqc, yaac duqv yangh longx nyei jauv nyungc. Za'gengh buatc longx haic. Yiem Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh tiuv ziex nyungc ziex nyungc taux mbuo nyei maengc, lengc jeiv nyei beiv taux mbuo nyei maengc. Za'gengh laengz zingh oc, laengz zingh, za'gengh gorngv taux mbuo naaiv, hnamv taux yie ganh buonc lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Fih hnangv nyei, yie ganh yaac hnangv mbuo mienh muoz naaiv lorqc, muangx jienv, gengh haiz muangx jienv mingh haiz laengz zingh Tin-Hungh. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie yaac za'gengh da'hnangv Ging-Sou gorngv oc, se gorngv maiv Ging-Sou nor, mbuo nyei maengc naaiv mv hiuv duqv benx haaix dauh, maiv maaih maengc yaac maaih oc. Hnangv naaic nor, mbuo yaac za'gengh weic Tin-Hungh nyei en, mbuo zutv zunv daaih se weic Tin-Hungh nyei en za'gengh tiuv mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv, lengc jeiv bun Ziouv Yesu tengx mbuo oc, bun mbuo nyei maengc za'gengh buatc haaix nyungc maaih jaax-zinh, haaix nyungc tengx mbuo, tengx mbuo yangh. Yie oix haiz gorngv cing-nzengc nyei jauv oc, yie hnamv taux mbuo ih jaax hnoi cing-nzengc nyei jauv nor, aqc nyei bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv naaic nor, cing-nzengc nyei jauv mv zeiz gorngv jauv nzaaux daaih nzengc yaac mv zeiz nor. Eix leiz hnamv daaih cing-nzengc nyei jauv se hnangv mbuo hnamv nyei fai ni, mbuo zoux nyei eix leiz ni, mbuo oix mingh zoux haaix nyungc, mbuo oix mingh haaix caux dauh jiu tong fai ni, oix gorngv haaix nyungc waac deix naaic, hnamv daaih yietc zungv naaic se benx mbuo nyei maengc dongh oix zuqc bun ninh cing-nzengc nyei maah. Hnangv naaic zuqc doix Ging-Sou hnangv naaic nor, za'gengh benx yietc norm dorngx dongh ndo wuov, mbuo baamh mienh naaiv aqc nyei lorqc, oix zuqc borngz, mv baac hnamv daaih yaac sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh nor, mbuo Iu-Mienh se gorngv sienx Yesu nor, mbuo maaih Singx Lingh tengx mbuo oix njaaux mbuo oix hnangv norm ziangh hoc mbuo yangh mv cing-nzengc fai ni, hnamv maiv cing-nzengc fai ni, Singx Lingh oix donv mbuo, mbuox mbuo oix zuqc gaanv dingh, weic zuqc naaic se mv benx oc, mv cing-nzengc nyei jauv, dongh weic zuqc mbuo Tin-Hungh heuc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv za'gengh longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz yaac hnamv daaih mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv oc, mv gunv loz gox fai lunx, mv gunv mbuo nyei ziangh maengc mbuo buangh nzauh, buangh kouv, buangh zeqc naanc, maaih ziex nyungc oc, dongh mbuo zuqc borngz, mv baac oix mbuo hiuv gorngv maaih Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv. Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo sienx nyei mienh muoz-doic dongh muangx dienx taaih fai dongh nqa'haav hingv duqv bieqc daaih muangx fai ni oc, haiz mv deix qiex nor, oix mbuox meih mbuo gorngv, Tin-Hungh hnamv oc, hnamv mbuo Iu-Mienh yaac hnamv meih mbuo yietc zungv liuz nor, oix bun mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, dongh cing-nzengc nyei jauv. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen corc maaih maengc nyei naaiv se benx hnangv jangx duqv njoux nyei ziangh hoc oc. Hnangv Ging-Sou gorngv, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi, dongh mbuo corc maaih qiex tauv, mbuo maaih qangx haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh duqv. Mbuo dorngc nyei mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo yietv dangx qiex nor se maiv qangx aqv oc. Hnangv jangx gorngv nqa'haav laai nyei qangx. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ziangh hoc yaac mingh jienv aqv. Ih zanc mbuo oix mangc deix taux mienh muoz doic dongh ndau wuov fiev daaih nyei wuov waac caux daux gaux nyei ndau wuov qangx orqc. Liuz nor, tov wuov guei liemh saeng tengx jangx jienv orqc. Liuz dangh maaih haaix dauh dongh mbuo qiemx zuqc daux gaux nor, dangh mbuo caux jienv mangc liuz naaiv, fin-saeng nqa'haav tengx mbuo daux gaux orqc. Naaiv ndau wuov benx yienc orqc, ninh gorngv, Tov laengz zingh Zaangc Diex bun yie duqv Ziouv nyei fuqv baengh orn bun yie orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo dorh maaih Tin-Hungh nyei fuqv. Dauh dorc muonz-muonz ninh zanc-zanc fiev daaih nyei orqc. Liuz nor yaac caux jienv orn hnyouv mbuo yaac laengz zingh oc. Buatc dorc yaac zanc-zanc fiev daaih, dorc kaeqv orqc, zanc-zanc fiev daaih nyei yaac tov Tin-Hungh orn hnyouv oc. Laengz zingh meih caux yie mbuo jiu tong yiem naaiv dienx taaih orqc. Aengx jiex mingh orqc. Ndau wuov, naaiv Dorn Kuon Gorx orqc, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv fin-saeng maaih qaqv nyei fu-sux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh oc. Ndau wuov jangx taux maaih doic mingh buonv mbopv haic oc, yie mingh buonv mbopv. Mingh Meiv Guoqv buonv mbopv nor, gorx zuqc ninh doic mingh buonv mbopv henv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Zoux mbopv sen kuv oc. Zoux mbopv sen kuv. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx mingh oc. Aengx fiev deix daaih naaiv gorngv yie laengz zingh. Naaiv heuc Dorc Yienx naaiv, mv zeiz Dorc Yienx, ninh mbuo heuc Dorc Yienx naaiv, ninh hnoi ninh mbuo yaac Dorc Yienx. Dorc Yienx oc. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh nyei njang-laangc baengh orn, ceix fuqv ceix qaqv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv camv nyei oc. Dorc Yienx oc, fiev laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv fin-saeng oc. Aengx jiex mingh oc, ndau wuov, yiem Jiem Fin Li oc, Jiem Fin Li gorx. Fin Li, laengz zingh camv oc fin-saeng, baengh orn hnoi oc. Yie yaac tov Tin-Hungh tengx jienv nyei maa oc, maaih baengh orn nyei oc. Yie tov Tin-Hungh ceix en bun qaqv ninh gox maaih qaqv nyei oc. Hnamv daaih fin-saeng nyei maa mv baac orqc, janx wuov saeng gorngv taux deix wuov. Hnamv daaih tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng nyei, yaac fuqv fin-saeng nyei maa maaih qaqv orqc. Ok, hnangv naaic aengx jiex mingh ndau wuov Guv Ginv Saeng Li orqc. Tov fin-saeng mbuo daux gaux oc. Naaiv tov ndau wuov ga'lienh fin-saeng jangx jienv oc. Guv Ginv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie mbuo nyei deic-bung oc. Weic zuqc yie mbuo nyei laangz maiv duih mbungh, duih mbiungc. Tov daux gaux weic deix oc. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Hnamv daaih maaih zuangx jienv gaengh se naaic, Guv Ginv youz mv duqv ninh yiem haaix norm deic-bung. Yiem Janx-Zei fai yie buatc ninh maaih deix ndau wuov Janx-Taiv ndaangc daaih yaac maaih nyei, mv duqv yiem Janx-Laauv fai yaac norm dorngx fai. Mbuox jienv oc, hnamv daaih Janx-Zei mv bei lorqc. Mbuox deix daaih oc, gorngv yiem haaix norm deic-bung fai? Janx-Zei mienh nziex mv haih fiev Taiv nzaangc saah? Hnamv daaih Janx-Laauv fai Taiv mv bei lorqc, gorngv haih fiev Janx-Taiv nor. Guv Ginv youz aac, yiem haaix mbuox deix mbuo oc. Gorngv caux yiem jienv nor aengx mborqv daaih mangc gaax yiem haaix norm deic-bung fai orqc, weic bun mbuo haih bung laangz. Mbuo aengx jiex mingh orqc, hnangv naaic mbuo aengx mangc taux nzunc nor benx Janx-Zei waac naaiv. Mbanc zuangx, mbanc zuangx orqc. Hnangv naaic naaiv, laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh yiem naaiv dienx taaih. Yie yaac tov Ziouv ceix fuqv ceix qaqv bun fin-saeng zoux gong camv jienv faaux. Yie yaac oix tov fin-saeng mbuo daux gaux deix yie, yie hnyouv, yie hmuangv doic orqc, hnangv daaih hmuangv doic sienx nyei sienx fim mau haic. Yie nyei m'jangc dorn maiv mengh baeqc taux Ziouv nyei leiz camv. Yie oix hnangv haaix nor guangc duqv tiuv, guangc duqv diuv orqc? Yie yaac haiz hnamv ninh haic. Yie yaac maiv haih zoux nzauh maanc sic. Yie tov fin-saeng mbuo Ziouv tengx, laengz zingh fin-saeng. Hnamv daaih ndortv deix waac mv baac zunv zunv se hnamv daaih daux gaux weic sienx fim nyei jauv orqc, caux ninh nyei m'jangc dorn wuov guangc gaengh duqv diuv. Hnangv naaic nor hnamv daaih zunv zunv nor mbuo daux gaux weic jangc dorn haih maaih sienx fim wuonv, mbuo caux hopv ziepc diuv fai hnangv naaic orqc. Hnangv dangh tov fin-saeng, guei liemh saeng tengx jangx jienv orqc. Nzunc daaih taux korv jouv, naaiv ninh yiem Laauh deic nor, ninh yiem Laauh deic nor ninh gorngv, ninh yiem Laauh deic, Laauh deic yiem haaix norm saengv naaiv, yiem haaix norm จังหวัด orqc. Hnangv naaic nor ninh gorngv daux gaux, ninh oix taanx daux gaux, jangx gorngv wuom wuov orqc, duih mbiungc wuov orqc, ninh benx Janx-Taiv waac. Mbiungc mv duih orqc, yiem Janx-Laauv hnangv naaic nor tov mbuo jangx taux. Dorh Liuz Lakv gorngv tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng oc. Fin-saeng Kaeqv, fin-saeng Kaeqv aac. Dorh Liuz Lakv tov fin-saeng Kaeqv oc. Naaiv fin-saeng aac, baengh orn nyei oc. Yie tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng nyei maa oc. Yie yaac laengz zingh fin-saeng mbuo zanc-zanc tengx daux gaux weic. Yie tov Ziouv tipv qaqv, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun fin-saeng dauh dauh baengh orn nyei oc. Fin-saeng aac, hnamv daaih jangx taux fin-saeng, jangx gorngv taux wuov orqc, maa mv nangc longx wuov orqc, wuov fin-saeng daux gaux weic fin-saeng nyei maa orqc, yaac fin-saeng. Naaiv aengx maaih deix liuz lakv fiev daaih nyei orqc. Za'yietv biei dauh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh orqc, dorh liuz lakv aengx fiev daaih. Aengx maaih, hnangv naaic, dongh mbuo yietc zungv dongh fiev daaih nyei nor, nzengc aqv orqc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mienh muoz dongh mangc, muangx dienv dienx taaih orqc. Yiem wuov Facebook nor maaih, ih zanc nor 75 dauh, caux YouTube 63 dauh orqc. Nor maaih 100 lengh daaih nyei dorngx orqc, dongh ih zanc jienv caux mbuo muangx dienx taaih nor, laengz zingh yietc zungv oc, dongh fiev daaih, yaac dauh baav mv duqv fiev daaih mv baac se yaac laengz zingh meih mbuo, buatc meih mbuo yaac muangx jorm hnyouv nyei muangx naaiv dienx taaih, hnamv daaih Ging-Sou nyei waac yaac haih tengx duqv mienh muoz-doic liuz nor, dangh mbuo yaac aengx juangc jienv daux gaux weic dongh fiev daaih nyei wuov deix orqc, dongh mv duqv fiev daaih mv baac hnamv daaih mbuo yiem hnyouv daux gaux orqc, tov Tin-Hungh tengx mbuo yaac sienx gorngv daux gaux nyei waac maaih qaqv orqc. Yie ganh nor, yie yaac za'gengh sienx haic nyei orqc, gorngv daux gaux za'gengh maaih qaqv haic orqc, haih tengx mbuo. Naaiv ndau wuov a'jang yiem Janx-Laauv wuov บ้านขุนพร orqc. O, longx hnyouv haic, aengx fiev daaih laengz zingh. บ้านขุนพร ไซยะบุรี. O, longx haic, zinh hnamv Tin-Hungh nyei za'eix nor, oix mingh mangc taux meih naaic, meih nyei jiu-baang mingh oc. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv nor, hnamv jienv nyei lorqc. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih nzingc nzingc hnyouv daux gaux, mv baac mbuo oix nzutv zunv se mbuo yaac sienx gorngv daux gaux se bangc Tin-Hungh nyei qaqv orqc, mv zeiz bangc mbuo baamh mienh nyei qaqv. Mv baac mbuo daux gaux bun cing mbuo fungx mbuo kuonx hnyouv fai mbuo nzauh mbuo zoux maiv zaaic nyei bun Tin-Hungh tengx. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih juangc sienx fim, juangc jienv nzingc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux. Yaac tov guei liemh fin-saeng dorh mbuo, div mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih 100 lengh dauh juangc jienv yietc norm mouz deic daux gaux yietc kang yietc kang mingh, sienx gorngv Tin-Hungh muangx yaac dau mbuo daux gaux nyei waac orqc. Hnangv naaic bun mbuo lomh nzoih nzingc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux, tov guei liemh fin-saeng dorh mbuo. O Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih. Yie mbuo yiem baamh gen, yie mbuo baamh mienh, maaih ziex nyungc yie mbuo qiemx nyei dorngx, yie mbuo ganh mv haih tengx yie mbuo. Yie mbuo yaac mv haih tengx yie mbuo nyei gorx-youz, yie mbuo nyei dorc nziez. Ziouv aac, mv baac yie mbuo dauh dauh haih mangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo, weic zuqc Ziouv ganh maaih qaqv, Ziouv ganh maaih lingc. Nyungc-nyungc meih ganh zeix cuotv daaih, meih ziouc haih zoux duqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en oc. Ih zanc yie mbuo yaac oix yiem naaiv juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo. Naaiv dauh youz ninh yiem Laauv deic, yiem ขุนพร laangz wuov, ninh oix tov mbiungc. Ndau wuov yie mbuo baamh mienh se da'faanh zoux liangx-ndeic nyei mienh nor, Yie mv maaih mbiungc nor, yie mbuo qiemx mbiungc aqv. Yie mbuo mv maaih mbiungc, yie mbuo mv haih zuangx ga'naaiv yaac mv cuotv, mv haih duqv nyanc duqv hopv nqa'haav. Ziouv aac, tov Ziouv oc, yie mbuo ganh yaac mv maaih qaqv, yie mbuo ganh mv maaih lingc haih bun mbiungc daaih, bun mbiungc njiec. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo yaac fih hnangv nyei, yie mbuo yietc zungv gapv hnyouv tov Ziouv. Yie mbuo sienx Ziouv yaac oix dau yie mbuo nyei daux gaux waac tengx yie mbuo. Mv daan yiem naaic wuov bun porn laangz nyei mienh muoz hnangv, yiem norm dorngx dongh wuov qiemx mbiungc nyei dorngx. Tov Ziouv oc, horpc Ziouv nyei za'eix, tov Ziouv bun ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv oc. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv zuangx ninh yaac ndau wuov oix tov Ziouv tengx ninh nyei hmuangv doic, bun ninh nyei hmuangv doic maaih sienx fim, haih hlo, haih yiem nitv Tin-Hungh, haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yaac oix tov tengx ninh nyei m'jangc dorn haih guangc duqv ndutv diuv, mv hopv diuv liuz ziouc haih duqv ziex nyungc gauh duqv longx, gauh haih duqv bangc Ziouv, gauh haih taaih Ziouv yiem ninh nyei maengc, gauh maaih qaqv maaih hnyouv hoqc Ziouv nyei jauv-louc, hoqc Ziouv nyei waac la'haaix. Ziouv aac, dorh ziec Ziouv oc. Ziex nzunc yie mbuo buatc taux da'faanh hopv diuv camv nor, za'gengh dorh diuv zoux da'yietv nyungc mi'aqv. Liuz maiv haih zoux gong longx, maiv haih lorz Ziouv, maiv haih bangc Ziouv, maiv haih goux hmuangv doic ziex nyungc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yaac fih hnangv nyei, hnangv daaih maaih mienh muoz camv nyei mv duqv fiev njiec naaiv, maaih deix yaac oix fiev mv baac mv haih. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo, mv gunv baengc fai hmuangv doic nyei jauv fai qiemx cong-mengh, hiuv duqv gauh camv faaux fai, Ziouv aac, Ziouv ganh hiuv duqv nyei nyungc-nyungc. Tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en oc. Ziouv aac, yie mbuo hnangv naaiv dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh mbuo yietc zungv duqv juangc jienv daux gaux, yaac duqv juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, oix njormh fai? Hnamv dangh gengh oix njormh oc. Caux buatc maaih 80 lengh aengx caux 68 oc yiem YouTube. Hnangv naaic nor, mv baac mbuo nyei ziangh hoc nor ninh jiex jienv mingh aqv oc. Mbuo zuqc hitv deix kuonx weic janx ndorm mbuo aengx maaih zoux qaqv zoux gong fai oc. Hnangv naaic, naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic ih muonz za'gengh haiz longx haic. Naaiv se gorngv mbuo janx taux dienx taaih nor, mbuo hitv liuz kuonx deix norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Mbuo maaih camv muonz nyei lorqc. Haiz gorngv yietc zungv fin-saeng buo dauh naaiv, aengx maaih biei biaa juqv dauh nor, leiz-baaix luoqc oc, mv dungx, leiz-baaix hmz, mbuo Janx-Taiv leiz-baaix hmz, Janx-Zei leiz-baaix luoqc, mv duqv la'kuqv aengx buangh doic hnangv naaic nor. Ih muonz mbuo hnamv daaih maiv maaih haaix nyungc camv nor mbuo setv dingh aqv oc, weic bun mbuo haih maaih qangx duqv hitv kuonx nor laanh daux gaux weic laanh oc. Deix norm leiz-baaix hmz mbuo aengx buangh doic. Naaiv fin-saeng mbuo zorqv yieqv bye bye mienh muoz oc. Deix hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov ninh ceix fuqv oc. Baengh orn.